ប្រជាជនសំរងស៊ីបានព្យាយាមនិយាយមូលបង្កាច់ម្ដងហើយម្ដងទៀតដាក់មកលើបណ្ឌិតហ៊ុនម៉ាណែតបេក្ខជននាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាប៉ុន្តែអង្គទុច្ចរិតរបស់សំរងស៊ីនៅតែមិនអាចសម្រេចនៅបំណងរបស់ខ្លួនបានឡើយអប្សរានេះមានបទអត្ថាធិប្បាយមួយថ្ងៃនេះក្រុមចំណងជើងថាសំរងស៊ីជាអ្នកនយោបាយចាស់វស្សាប៉ុន្តែស្ទើរភ្លើងសូមតាមដានទស្សនៈដូចតទៅ Xong rèn xí, chỉ nẹ nè vô bài chá và xà, bằng tay sơ phương. Xong rèn xí, chỉ nẹ nè vô bài và chăng cặp ngốc nè Campuchia. Mỗi chí vứt nè vô bài là bỏ xong rèn xí còn bốn bóng khăn nà, đồng bày khai chỉ nẹ đất nôm và tiết Campuchia. Xong rèn xí thơ lọp xong đánh tua chỉ nè vô rạp bằng trái sắp bếp sắp group giang ở hai. Tăng bị thơ chiên nơi dụ rạp mạng trái sở máu, nơi dụ rạp mạng trái ủ tì hó, nơi dụ rạp mạng trái ổ bà ma nơi chết đau. Đói xa tại mà hết cho ta bài bình này, bàn thơ ở xóm rèn xì, khai tơ chiên mà nụ mà nẹ, đã thóc tiếp bằng phót, rồi hốt hình bà bật ổng bước bọt chết, có bọt bà chìa chôn đòi mân nhỏ nhượt. សំរងស៊ីបានបង្កចំនួនដោយប្រើប្រាស់វោហារសាស្ត្រវាយប្រហារយ៉ាងខុសទៀបទៅលើអង្គព្រះមហាក្សត្រជាទីគោរពសក្ការៈបង្កឲ្យមានចំនួនមិនចេះចប់មិនចេះហើយក្នុងចំណោមអ្នកនយោបាយដោយឡែករបស់ម្នាក់នេះតែងតែប្រឌិតរឿងចោទប្រកាន់មកលើសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយចុងក្រោយនេះទៀត ក៏បង្កើតឲ្យមានជារឿងចំនួនជាមួយឯកឧត្តមហ៊ុនម៉ាណែតជាបុត្រច្បងរបស់សម្ដេចតេជោជាបេក្ខជនបន្តវេននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសំរងស៊ីត្រូវទទួលរងការតបតវិញពីសំណាក់អ្នកដែលត្រូវគាត់វាយប្រហារឬក៏ត្រូវបានគាត់និយាយបំផ្លាស់ធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសនិងសេចក្តីថ្លៃថ្នូរពេលខ្លះ អ្នករងគ្រោះពីការវាយប្រហាររបស់គាត់បានសម្រេចប្តឹងទៅតុលាការដើម្បីទាមទាររកយុត្តិធម៌ជាហេតុធ្វើឲ្យសំរងស៊ីត្រូវចាញ់ក្តីយ៉ាងអាម៉ាស់ដោយសារតែទង្វើនិងសម្ដីដែលគ្មានការទទួលខុសត្រូវរបស់ខ្លួននៅក្នុងឆាកនយោបាយកម្ពុជាសំរងស៊ីមិនមានទង្វើអ្វីទៀតនោះទេ សំរងស៊ីលែងទទួលបានការគាំទ្រពីអ្នកណាទៀតហើយ មនុស្សដែលធ្លាប់គាំទ្រសំរងស៊ីក៏លែងជឿទៅលើបុគ្គលនេះ កាលពីថ្ងៃទី 19 ខែតុលាឆ្នាំ 2022 ក្រោយតែពីការចាញ់ក្តីសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននិងលោកឌីវីជានៅឯតុលាការទីក្រុងប៉ារីស សំរងស៊ីក៏ត្រូវបានសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញប្រកាសសាលក្រមផ្តន្ទាទោសឲ្យជាប់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតនិងដកសិទ្ធធ្វើនយោបាយជាស្ថាពរទាំងសិទ្ធបោះឆ្នោតសិទ្ធចូលឈ្មោះឲ្យគេបោះឆ្នោតនិងសិទ្ធធ្វើនយោបាយផ្សេងទៀតពីបទចោទប្រកាន់ថាប៉ុនប៉ងប្រគល់ឲ្យរដ្ឋបរទេសនៅដែនដីមួយផ្នែកប្រសិនបើគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឆ្នាំឆ្នោតកាលពីឆ្នាំ 2013 ព្រមទាំងបង្កប់ឲ្យសមត្ថកិច្ចចាប់ខ្លួនសំរងស៊ីយកមកផ្តន្ទាទោសផងដែរខេត្តរបស់កម្ពុជាទាំងបួននោះរួមមានខេត្តរតនគិរីមណ្ឌលគិរីស្ទឹងត្រែងនិងខេត្តក្រចេះបទល្មើសនេះបានចែងឲ្យផ្តន្ទាទោសតាមបញ្ញត្តិមាត្រា 27 និងមាត្រា 440 នៃក្រមព្រហ្មទណ្ឌ មិនត្រឹមតែមិនរៀងចាល់និងមិនទទួលយកការអាម៉ាស់ប៉ុណ្ណោះទេសំរងស៊ីបានបង្ហោះសារភ្ជាប់ជាមួយឃ្លីបវីដេអូដោយអំពាវនាវឲ្យប្រជារាស្ត្រខ្មែរនិងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធក្រោកឈរប្រយុទ្ធដើម្បីធ្វើឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូររបបនៅកម្ពុជាក្នុងឆ្នាំ 2028 ទាំងអស់នេះសុទ្ធតែជាទោសទណ្ឌក្បត់ជាតិហើយដែលប្រជាជនកម្ពុជាតែងតែថ្កោលទោសជាប់ជានិច្ច មិនត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងទេសំរងស៊ីដែលគេហៅថាអ្នកនយោបាយចាស់ភាសាប៉ុន្តែមានគំនិតអរិយកំផែលមានចំណេះស្ទើរភ្លើងបានចោទប្រកាន់ទាំងគ្មានភស្តុតាងម្ដងហើយម្ដងទៀតមកលើបណ្ឌិតហ៊ុនម៉ាណែត
trong cuộc bầm nong bản sa bát thi pull nâng bằng khối kết tự do giúp với chân mình nè nỉ đại trên nè bản to ven đắc nòm bát thi chiết tự anh cốt chia giúp với chân chân nam mở robot cân nặng bạc bát chi chân campuchia chia giúp với chân bạc cọp để cái sừng khấm nâng chia ti sờ lạnh pin chất robot bát chi chân campuchia bên nỉ kim lực hơn cho bạn nà thả cầm rắt vô đăng nâng con lập bạch nè vô bài robot sao mà đang xí khay chieng còn tươi ẩn đang thì tiệt. Sầm đây kháng cãi mờ tới đôi chỉ xong rèn xe sờ lánh năng lực đầm càng giúp chân. Bàn tay thiệt bật xa chết ở bờ sầm rèn xe cứ phải chăng tiếng ó, rọp tiếng giúp chân đã chỉ mình đâu sờ co cãi phong. Phải săn ba nẻ nú chỉ nẻ cho peang bị mục lư nay đầm nào po ping đòi mà hết chết ta ở bờ luôn. Cùng tha lái tay ai đam mình đợt hồn mình này. Cũng tha lâu tại xâm đạch để cho hôn sáyên. Xông bây tựa ông bà mạc sát chỉ tì cổ rụp sạc ra bằng phót ở rộp rì chìa chân. Có trâu bàn xâm rèn xì bây bà hà bà mát cát tiền giang ngờ ngươi bằng phót. Kế nơi chong trăm bàn thả. Tô bây giả hạ xì bậc rộp luôn khăn ông cần nạp bà chăng cho mùi khăn nìa. Xâm rách chạy chanh bì xâm rèn xì hói. Có trâu bà cô ní bây bà hà nâng bà mát thả. Sắp tay chỉ sạc chư xói. Slug churu lui. Dal piers on thy knee, Munkua trai jog the prayer, the lure adds a hatsy book. Dai chimut room lin a tan a yo bai chumu knee by me loud. Puntaik men a bay chum light day chumu samrang sea. Bokulni, he and tap when chop and chol morte, I protect chum nui be Cambodia. When chop can't think to me be Cambodia. Me and they smile and cut chnang by Kamako chow. Hiện cắt tức đầy Campuchia đã ở chôn bò rực tế. Hiện thơ sẽ cầm vào phiếp nâng pra vô hà xa sắp cực bài giảng bằng plan kết tư vua nâng kết tình niêm và tế chết khi luôn ai. Ta bực cô ní từ miền đầm lại ở vầy tiết. Xong ràng xí cứ khuôn ta chỉ chôn cơ bọt chết mà nè. Chỉ chôn cơ bọt chết to chùm non bì chì ta nâng bì ở bốc ở bọc luôn tay bằng nọc. Nếu bây giờ đại lời rích ở rõ tháp bà Campuchia rịp chồng để chốt chỉ đầm ná và phát tơ nơi cách bà chung cầm bù là diễn lược tì sai sắp nâng tì sai sắp mối nâng cách bà chung cầm bù là bẹp bọn đại bàn chuối lược xuôi kết sắp Campuchia ở căn tài lập bay rôn tư lưu cha ổn trả chết nụ. Xong ràng xì mần bàn xâm đại anh ca ọp ọ xa tơ xông bay tà mùi mặt. Tuy tờ vình chôn cấp bọt chia to bụi bây giờ nó ní. Bài chiếc bằng cách ở rương mùi bà xanh tiết, khăn ông này bằng plác, đám bay bằng to bằng áp ai đám bằng đất hôn mà nét và trả cho bóng ra bó xâm đạch để cho hôn xanh tử vinh. Xong ràng xí, mình bán tôi tùa phó chùm nình, bí nè dô bài đó à cỡ này tì, tươi tử vinh, vì khăn thì thơ ở kia mơ lực hình thả. Xong ràng xí chiếc mình đồ chào mà xiết, chiếc mình đồ ọt bàn cá, nâng chiếc mình đồ đàn mình cua đã cái đây sẵn khâm tới lưu tài bản nộp. Nhiều dây ở trong tư chỉ vất những dấu bài ở bó xong ràng xì. Bạn chuyên mặc đo lợi tì bằng chọc rồi tự hào. Xong ràng xì đang cho bạn nạ ẩm phí bài nhà ní. Hầu chôn ní, có căn thể ông sẵn khâm thà. Nâng bạn mặc lọ xong đánh tua nơi lưu chát nơi dấu bài Campuchia to để tiệt tì. Căn thể ông sẵn khâm nâng căn thể tỏa cho rõ. Xong ràng xì xâm lăng mơ tư múc. Khơi tập hiệp khám mơ ngô ngất xôn xong tại bản nọc. Tôi tự vấn, ai đọc bằng đất hôn mà nét, miền chô bị snap tôi bị xóm ràng xì. Ai đọc bằng đất hôn mà nét, cứ chết đà ra thamay mũi đuông, đã cầm bông thể rẹp lưu chân chát chân chảy, nơi khả năng chạy nơi dụng ai Campuchia, chạy bồn lưu trò chát trò chồng, nâng chỉ có đây dân khâm rồi bọc lại chân chân Campuchia. Chỉ có rõ bích đó miền đầm lây, đáy là mình ách cắt lại ban rồi bỏ miền tập hùng Campuchia. Ai đọc bằng đất hôn mà nét, thlop tu tu ca bản đốm bản đal khpung khpuh khang yu thia nang setakech thlop ban tu tu ca bai bach thai rasa oprom nai nuom pi apung madai prakop dai prom vihia thoa chi neak dal mien tamneak tamnong lo chmuoy sahakarai nang yuvachon tu tu ban ka sralanh rop an pi prachechon krup srotop anah haet ni hai som reang si mon mien tngon niyobai na muoy ai chọc mà priếp sma ban cho mùi nó mặt đất hôn mà này đồng tì. Xong rằng gì dù cho bạn nà, ông bì bà nhà này.
Sam Rang Si mình ai chưa cứu bị chơi khang nội yêu bài, robot bản đất hôn mà nét bản lời. Đầu chân này hơi, bản chỉ toàn đất các bót chiết ở rụp ní, tay tay vùng bên vùng bòn lên đăng tư đầm bòn, hỏi tay tay bài ca viê bà hà từ lửa bộ côl ai ở đom bản đất hôn mà nét, lời khám miên sẽ cái đây khám mạng yên. Dù bà chôn Campuchia tu tiêm rạch tì, tay tay cổ rụp sở lãnh, nâng riêng sau tam cùng rụ đỏ khu vùng khu chân nít, rồi bỏ ai đó mình định hôn mình này. Bởi chí chôn Campuchia cổ rụp tư tì, tay anh tay cổ rụp sở lành những quân trở, xâm đại ạ kẹ mà hà xa nà bà đế đế chôn sáng, nâng xâm đại kể tệ bật bản đất bốn ở rãnh hôn sáng, miên tùm hôn bà nà, cổ rụp sở lành quân trở ai đó mình định hôn mình này, khăn nông tùm hôn đôi khăn nhiên được phong đại. Lớn mù lật thân ý, bà chí chôn Campuchia nơi tập bản tỏ bó chân áo quân trô cả nạ bạc bà chí chôn Campuchia đâm bây giảm đách để cho hôn sáyên thư chiên để dô rạp bản trái nâng bản tỏ quân trô ai đâm bản đất hôn bản nét chế bạch cơ chôn để dô rạp bản trái xâm rạp ảnh ạ cột. Chủ mùi khen ý, bà chí chôn Campuchia xóm thức cao tốt đách hạt trong buộc toàn đất các bọt chết bây trong nguồn trong một xóm ràng xì để tay tới thơ sẽ cầm hợp hiệp bằng phách bằng phanh về tập hùng Campuchia. Nâng tay tới pra ô bài col đỏ ạ cỡ viết bà ha mặc lờ krom kru xa xâm đách đi chô hôn sáng đi dụ rạp bằng trái này bà rê trên này chạc Campuchia nâng ai đám bằng đất hôn mặt này. Bằng tay tôi bây chế buộc kê miên mà hãy cho ta ạ cỡ lược bát đáy đó có khó bất băng phần lưu đó trở chắc trở trọng này bà xô rì dài dàng nà cả đáy. Có mình ai thôi thử rồi đài. Hơi phần lưu ní, nơi ta bằng chanh rẽ xa mây chẳng cha chẳng chành bằng lưu phục hành đầy Campuchia chỉ à mặt ta, khá miên bê lưu sở áp bàn lòng.